Ani dara jeswk bo sak sak thwi maya hai se. Bono kwmana kirijagwi police, CC camera joto kisu rwi tongo, bo tamo khe kwmai ma o thwiman. Omo borok direct butharo hai se. Ekdom bwkha dukhu nangjak bini mwnai wngwi. Obo tamo bomo hai khe thwiman. Naina wngthwng kisa. Oko bono kwmana kirijagwi thwina kirijagwi se police rwi tongo. Jebo twi rwi tongkha. Ani borok bahai khe oro thwiman. Kwthang tong, kwthang rwdi ano. Ani dara no rohordi, hai se. Ma kheno dukhu nango ang. Ani dara kun dino ma khe thwimi abo. Bo thwi ja nungkai 1 mas 2 mas o thwikha mo. Tabuk 10 bosor wngkhe bo hai khe thwio. Tamoni bagwi bo hai khe thwina nang. Tai 2 bosor tongse bini. Bo tangwi hai khe thwina nang. Oro bono kwmana kirijagwi police rwi tongo. CC camera rwi tongo. Oko khai tongo. O chwng malai phoro kwlai photo bura nai phai da chwng nugo. Oro thwi tongo khe borok bahai khe nukya. Ai dara kwthang ba oro borok hai se. Ma khe dukhu nangkha. Khabangni takhuk tei bukhuk song sal kisa swkang Bishalgarh je alongo chini takhuk Dilip para o nungkha, kami o nungkha Dilip Debbarma hwnwi kami o nungjago. Bini document wngkha Bisrai Debbarma. Je document tongmani Aadhaar, ration card thung pai bini document wngkha Bisrai Debbarma. Obo haino ereng ereng je alongo tamni bagwi thwikina nukhungni bisingtwi kha mithikjak. Tamni bagwi thwikina hopung sapung kharjakna kiriwi silai pathom twiwi sorkarni rang chawi police nai mwthang bodolrok obo hai khe hopung sapung bono duty rwi tongmani. Tamni bagwi thwikina loka bo abo tabuk swngmung achaijak. Chwng tabuk nukhungni bisingtwi kok lam khwnalainai borok tamo kok reply rw. Nini dara je thwimani o Dilip, hwnkhe bumung hwnkhe Bisrai jangkamo, document o. Tamni bagwi thwikina norok bobo hai nugwi khe alongo obo kisa kok swngkha. Chwngno je babai khe chwngno police rok phone khaikha je ar jail ni hoite ano phone khaikha thangkha. Thangmani pore chwngno koto kisu khai kha. Chwng direct no abo police rok chwngno swngkha, "Nokni kwthwi naina da?" Hai, chwng kwthwi nainani twlangnani se phai tam naiyangnai ba. Hwnkhe saka naikha, naimani bisingo kwthwi loro laikha, je latrine bisingo. Hwnkhe sak sak to bom hai wngmaya kun dino. Belai no 100% ang guarantee, obo bo sak sak omo hai wngmaya. Sak sak thwimaya abo. Thwimaya. Thwinai borok hwnkha hwnkhe 12 bosor ni jaga 10 bosor kakha, 1 mas, 2 mas ni bisingo thwi paikha mo haino. Paikha mo. Hwnkhe borok aswk se kwmana kirijagwi tongo. Oko tongo. Hwnkhe aro je CC camera tongo, je police duty khai tongo. Borok abo nukya da? Hwnkhe borok abo tongmo khai nai wngthung. Chwngno phunukthung. Bo sak sak thwi hwnwi. Chwng khe abo ekdom no saichung saichung thwi hwnwi. Ekdom uansuk maya chwng hai se. Ang bini buphai ani bumung Robicharan Debbarma. Robicharan. Hwnkhe tabuk chwng bini bwsajwla. Okran bwle na? Nwng okran bwle na? Bini bwsajwla. Bomo hai uansugwi tongkha, bini life tamo wngnai, bini tabuk porasona bobo hai wngnai thinango. Tabuk swngmung achaijak. Bo poriwi da mankha, pori da maya, tabuk bobo hai tabuk. Hwnkhe bini khuktwi bo khwnalainai. Nwng porina da muchungko, nini bumung tamo sadi? Ani bumung Buddha Chandra Debbarma. Nwng porina da muchungko? Porina da muchungo, tabuk babu se kwrwi. Nini babu kwrwi kha. Hwnkhe nwng tabuk nini babuni bagwi nwng tamo kok tisanai, tamo kok sanai lukurokno? Tamo sanai? Sanai. Tamo sanai nwng? Ang to tamo lan manai mak tham tongo. Ang bongno bahai khe mane khe kuchugo rohormani ang kisa uansugwi tongkha. Ang abo hamya, ang class 5 ni theke samung khai haimani. Pori twi. Omo se pori phaikha, class 9 jora porikha na? Ang amo bo hamjakya bo saichung ma kam khai hwnkhe tamla ang bo bono logi rwkha ta. Norok tamo khe chalai tongkha? Tamo khe chalai tong? Samung chalai tongo, mane khe ang hajira khai sai tongkha. Hajira rok khaiwi. Nwng tamo samung rok khai mano? Muya rok phai phalo, hwnkhe dalai rok bo thang thang iko. Dalai rogo. Nwng se charwi ma tonsugo. Belai kheno uanama singcha, bwsajwla okra, tabuk rwngnok rok sininani, kolok kotor wngnani, doctor, engineer wngnani hwnwi thinango imang nugwi tongmani, o imang tabuk ulta twi kochokjak. Obo hai da Tiprasa rok develop wngnai? bongni thinang tamo wngnai? Belai khe swrai swrai mokolni mwktwi bai kupulung khlaiwi, kaka koko khlaiwi bo kok sai khwnarkha, bini sakni kok, bini bukhukni kok, bini bwkhani kok. Khe tabuk chwng parani, tabuk parani borok tamo kok bobo hai sanai nini sinimung kisa rwgwi. Ani bumung khe Chaitra Mohan Debbarma. Nwng bini tamo khlai? Ang bini mama kwlai, paran tei paran. Bo bobo hai khe alongo thwikha na, abo kisa kok sai khwnarwgwi. Bobo hai nukha? Ang to alongo to thangya, je bini buphang chwng samani hinkhe to kosok twrwi thwiyo hinwi sao. Abo je kosok twrwi thwiyo na bo chwng bisa chaya. Bo thwinai hinkhe to tabuk to bo chopjakmani 10 bosor kakha. Bo emne khatong khatang tongo, tai 2 bosor kheno bo yogwi nogo phaisinani. Aboni bisingo se hojagiri lai drop nangkhamu bo thwimani. 23 tarigo hojagiri lai khe jobong nong borok kwchar tongo, phaidi malai phaidi, rang rok kisi misa rohorano, je bo aro khoksa khoknwi mamani hinwi sahorwi tongo, phone rok khailai. Abo se hojagiri ni pore koi din por 23 tarigo hwnkhe prai 10ta 11ta rogo kheno nini borok thwikha, sak sak suicide khai thwikha hinwi borok call khairo police rok. Hwnkhe thanglaikha, hwnkhe thangwi nugwi kha bo bong nong borok rok bo lepti no gama sabai khe kosok twrwjak. Hwnkhe abono ang Nini mote o, nini mote o bobo hai, bo sak sak da thwikha na, hai khe bui da yak rwkha na? Bo sak sak le thwimaya, abang bisa chaya, emne bui phano yak tongnai. Abo hai khe mane dol kaisa rok phano walai bulai rogo totra sei phano buthari khasiri khena abo hai wng tongjak ta hwnkhe. Hwnkhe a thwi phuru bulai phuru jahate aro central ni si jail. Bishalgarh abo jail kotor central, Tripura haste ni jail. Hwnkhe aro police bo din ratri 24 ghonta duty khai tongo. Hwnkhe aro police nungnani dorkar. Hwnkhe abo bahai khe bo sak sak thwikha, abo sak sak thwi phano police nungnani dorkar ta duty khai tongmani ba. Belai khe nangkukmani kok sai khwnarkha borokni mane kamini wngwi. Obo haino chini takhuk Dilip no bumung to pharlaimani ba. Hwnkhe bini document no to abo norok khwna khwna video ni clip twi norokno ang detail sai khwnarwno. Bini tini wngkha kasto bobo hai tere din wng khwna. Hwnkhe tini wngkha kasto paimani yagulo no bini panda nukhungo khwlaijak kha. Jotono nukhungo tong kwchang kwrwi kha mithikjak chini takhuk Dilip thwimani bagwi. Hwnkhe obo haino jara haste haphang government je MLA montri rok bini nukhungo bobo hai khe chanai bwsa khorok bwrwi chini takhukni. Hwnkhe bihik bo kok aswk bo bini sak sori hamyani bagwi chwng omswk kogo bono swnglai glak tei bini khunju bo khwnaya hinwi khwnao. Hwnkhe bo ang kok swngkha hwnkhe bo khwna glak. Hwnkhe oboni bagwi ang norokno kok swng bini phunukliya, haiphano ang no bini bodola sachwno. Bihik hwnkha hwnkhe kasto khaimani yagulo, kasto khaimani salo simwlwngo thangwi se thuwi tongwi se kobor wajwi tongkha. Bwsai thwimani bagwi. Nukhungo sobo ajinai tabuk. Bwsajwla okra buini samung khlaiwi, kas kamla khai bolong halong rogo mwkhwtwng muya rok phaiwi, buini oro labour rok wngwi dalan tisama jaga rogo thangwi chaima tongjak kha bo se. Omswk chwrai kahama rwng swrwngnani jora, tabuk borok develop wngnani jora, thinango kaham wngnani jora. Abo tamo sinai tabuk bebakno twiwi kochokjak. Khe jara nai tongnai rok khajani mari kiching song borokni nukhungo phaidi. O kami wngkha Jompui block bai khopjak. Obo wngkha, ha, para bung tong? Bisi Kumar, Sangkuma Bari, Bisi Kumar para. Hwnkhe o kami o no phaikha hwnkhe norok chuba phai manai, borokni nukhungo belai kheno bigra, borok wngkha nok rok norok background no khwnai kho. Haphangni bisingtwi bo kunu sep sap maya, boi khe tongna tongbaiya, chana chabaiya, thampui se kasileui tongo dalan paki wngwi. Bongni oro hwnkhe eko tak pointono goinok khe hasa hamo, goinokni sai phano duna duna hamya. Tongjaknai, chajaknai nok mungsa phano bongni thani sep kwrwi, kaham kwrwi. Chwng pherang bo kwrwi, bongni thani hai khe bo ang nukphaikha oro twi nwngjaknai bo kwrwi kaham, bongni thani sokpaijak point rok bo kwrwi. Tai oroni je lama thangmani borokni himjaknai bo lama bo hamya. Hwnkhe bo jaga wng tongkha. Election ni jorao simi norok khorang kotor kotor khlaiwi Tiprasa kami o phai vote san paio. Chwngno MLA montri swnamwi rohorkha hwnkhe norokno nok huk rwnai, chwng pherang rwnai, twi rwnai, norokni sepno chwng kaham khlainai. O kokrok biyang thangkha, obo haino tabuk jwngjalo kwlaijak chini takhuk Dilip ni nukhung. Tabuk pointono haphangni bisingtwi kunu sep kaham maya. Norok khwnai tongkha hwnkhe ba, nugwi tongkha hwnkhe ba, norok dati dati no phaiwi bongni nukhungo puron khai phaidi, supung paidi. Hwnkhe tinini mangpili aswk jora twi nwng swtwng, khajani mari kichingsong nai tongnairokno norok comment ni bisingtwi swnghodi, nai tongnairokno jotono hambai, khulumkha.